Mudah-mudahan yang hadir, yang dijemput Allah, yang dipilih Allah hari ini adalah mereka yang benar-benar ingin membantu diri untuk cinta agama, cinta Allah, cinta Rasulullah, dan akhirnya mencintai diri untuk jadi orang paling baik di mata Allah. Nak jadi orang paling baik di mata Allah. Walaupun di mata manusia mungkin kita tak tahu baik ke tak baik. Orang takkan perasan dengan kita. Orang bukan kisah sangat kita. Sebab itu kamu jangan mencari perhatian manusia. Kerana perhatian manusia kamu akan kecewa. Tetapi kalau kamu berusaha mencari perhatian Allah, insya Allah Allah tak pernah kecewakan orang yang mencintainya. Sebab itu siapa nak senang hati, siapa nak panjang sihatnya, siapa nak rasa lapang fikirannya, banyak-banyak menyebut nama Allah. Banyak-banyak menyebut nama Allah, banyak-banyak berzikir kepada Allah. Kerana bila kamu dekat dengan Allah, kamu ingat Allah, Allah ingat kamu, Allah mudahkan pertolongan dalam seluruh urusan. Ini kekuatan. Hari ini kita nak menyentuh sikit apa yang dikatakan rukun iman yang keberapa agaknya? Yang keenam, qada dan qadar. Kata-kata apa yang kita kata qada dan qadar itu adalah sebahagian daripada rukun iman. Kalau tak selesai. Rukun Islam katalah kita syahadah, kita solat. Kalau kita sakit tak payah puasa, kita tak ada duit, kita tak payah zakat. Kita tak ada duit nak pergi Mekah, kita tak payah pergi Mekah. Hanya yang berupaya. Tetapi dalam rukun iman, rukun Islam boleh tinggal. Yang penting dua ni je. Pertama syahadah, kedua solat. Ini boleh selang-selang. Okey, sakit bulan puasa tak payah puasa tapi qada. Dalam perjalanan tak payah puasa. Orang yang musafir tak payah puasa, ganti nanti di hari lain. Orang zakat yang keempat, zakat kalau ada hartanya. Kalau tak ada hartanya kita bayar zakat fitrah je lah dulu. Contohnya zakat harta, zakat padi, zakat emas, zakat apa-apalah yang lain daripada zakat fitrah. Yang ada duit bayar. Okey, zakat pendapatan dan sebagainya. Kemudian kita kata yang kelima haji. Haji pun pada yang mampu saja. Maka rukun Islam paling besar nak angkat dua je. Okey, dua. Tapi yang lain tu wajib juga. Kalau mampu, jalan. Bukan pula Umi kata, tak payah dua je. Doktor cakap dua je. Jangan. Kalau mampu, kalau larat, buat. Kalau ada kemampuan, buat. Kalau rezeki melempah, buat. Kalau tak buat, nanti hartanya jadi kalung, kan? Maka sekali lagi, mari kita lihat. Qada dan qadar Allah. Itu satu daripada enam rukun iman. Rukun iman, cacat satu semua dah rosak. Okey? Cacat satu. Pertama kita kata kita percaya Allah. Okey? Kalau percaya Allah tapi tak percaya ada malaikat, koyak. Kalau percaya Allah tapi tak percaya, tak pakai Quran, maka cacat lagi. Tak ikut Quran, tak baca Quran. Kalau kita kata kita percaya Rasulullah itu utusan Allah, tapi tak ikut apa yang dibawa Rasulullah, tak buat syariat-syariat yang dibawa, tidak mengamalkan sunnah-sunnah yang Nabi buat, maka rukun imannya koyak. Dan yang kelima, apa gak? Pertama kita kata percaya Allah, kedua percaya malaikat, tiga percaya Quran, keempat percaya Rasulullah. Yang kelima percaya apa? Ya Allah, tak tahulah. Okey. Ini kekuatan. Yang keenam apa kita kata? Percaya kepada qada dan qadar Allah. Ini kekuatan. Kalau kadang-kadang kita nak bilang tak tahu, apa lagi satu ya? Tolong jawab untuk saya. Maka kekuatan yang kita nak bangun. Okey. Percaya Allah, percaya Rasulullah, percaya malaikat, percaya Quran, percaya Rasulullah. Ini kekuatan-kekuatannya. Okey. Percaya ada takdirnya. Bila kita kata qada dan qadar Allah, bila qada dan qadar Allah adalah satu daripada ketentuan yang sudah pun dimahkotakan atau sudah ditermaktubkan oleh Allah untuk kita. Ini kekuatan. Maka kekuatan ini kadang-kadang kita kata kenapalah. Jangan tanya kenapa. Qada dan qadar Allah ini sudah pun dirakamkan untuk kita. Okey, kata-kata kekuatan yang nak dibangun ialah qada dan qadar adalah merupakan satu daripada pelengkap untuk kita layak jadi hamba Allah. Nak layak jadi orang beriman. Ini kekuatan. Okey? Maka kita kata keyakinan yang kita nak angkat, apa saja yang terjadi pada diri kita, apa saja yang terjadi dalam keluarga kita, apa saja yang kita temui dalam perjalanan hidup kita, semua itu sudah ditentukan. Sudah ditentukan qada dan qadarnya. Sudah ditentukan apa?
Sudah ditentukan berapa, ke mana, pukul berapa, di mana dan sebagainya. Sebab itu sekali lagi, apa pun yang kita temui dalam hidup, sama ada yang kita temui itu senang, yang kita temui itu susah, yang kita temui itu kita suka ataupun kita tak suka, semuanya sudah ditentukan. Sebab itu sekali lagi kita nak bangun kekuatan, keyakinan mereka bahawa segala sesuatu di dunia ini tidak akan pernah ada, tidak pernah akan terjadi tanpa pengetahuan dan tanpa ketentuan Allah. Sebab itu Allah kata tiap-tiap daun kering yang jatuh Allah tahu. Kalau tidak, dia tak jatuh. Sebab itu kita kata sekali lagi, apa saja yang berlaku di dunia ini sudah ditentukan oleh Allah. Kalau tidak, dia tidak akan terjadi. Sebab itu kalau kita masih lagi dalam COVID-19, kita kata ini datang dari sini, dari Wuhan lah, dari mana dah. Ini adalah sesuatu daripada qada dan qadar Allah yang sudah tentukan pada saat ini, ketika ini Malaysia akan mengalami ini. Bukan saja Malaysia, tanpa seluruh dunia. Seluruh dunia ini kita katakan ketentuan yang sudah Allah izinkan, Allah tentukan. Sebab itu satu daripada proses untuk penyembuhan, selain daripada ubatnya, selain daripada penawarnya, selain daripada berjaganya, ataupun kita kata SOP-nya, ikut pakai mask, pakai tak boleh salam orang, tak boleh pergi tempat ramai-ramai, tak boleh berkumpul. Ini semua adalah sebahagian daripada usaha-usaha kita atas izin Allah untuk merasakan bahawa kita boleh dapat diselamatkan daripada menjadi mangsa COVID-19 dengan izin Allah. Sebab itu ada orang kena COVID tak nampak apa-apa. Positif COVID tak rasa apa-apa. Tapi ada orang yang Allah tunjuk demam dulu, batuk dulu dan sebagainya. Sebab ini mahunya Allah. Maka kalau kita kata kalau masa PKP ini kita ada SOP. Sejak kita lahir ke dunia, kita sudah ada SOP yang Allah siapkan. Sudah ada peraturan yang Allah tentukan. Sudah ada takdir yang Allah sudah lukiskan. Okey, ini kekuatan. Mari kita lihat contohnya dalam surah Al-Hadid ayat 22. Surah Al-Hadid ayat 22 kalau you nak merujuk. Tiada satu bencana pun yang menimpa di bumi, okey? Dan tiada pula pada diri kamu sendiri, okey? Melainkan telah tertulis di dalam kitab Lauh Mahfuz sebelum kami menciptakannya. Sesungguhnya yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Kita belum lahir, ketentuan sudah ditentukan. Sebelum kita lahir, semua peta hidup kita sudah dipetakan oleh Allah. Okay? Kita juga boleh menyemak dalam surah Al-Qamar ayat 49. Okay? Al-Qamar ayat 49 yang bermaksud, sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu menurut ukuran. Artinya Allah tak buat suka-suka sewenang-wenangnya. Allah dah siap peraturan, dah siap ukuran, dah siap saiz, dah siap masa. Dah siap ketika, dah siap berapa serius. Kalau dia kata ditakdirkan sakit kamu berapa lama, ubatnya apa, kamu mati ke, hidup balik ke, apa, ataupun sihat balik ke dan sebagainya. Semua perjalanan hidup kita sudah dipetakan. Okay, ini contoh-contoh yang kita pegang. Ataupun kita tengok pula dalam surah Al-Baqarah ayat 155 yang bermaksud, dan sungguh akan kami berikan cobaan kepada kamu, okey, dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan, dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Maka kekuatan yang nak dibangun, kita kata dah dibentangkan dengan 3 bukti tadi, bahawa semuanya Allah dah tentukan, semuanya Allah dah siapkan sebelum kita dilahirkan, sebelum kita diciptakan, dan kita juga sudah diberitahu oleh Allah setiap manusia akan ada cubaan. Setiap manusia akan ada ujian. Setiap manusia akan melalui yang namanya senang, yang namanya susah. Yang namanya apa kita kata sihat, ada yang namanya sakit. Yang namanya pertemuan, ada perpisahan.
yang ada kesenangan, ada kesusahan. Maka kita kata warna-warna kehidupan. Sakit lawannya sihat, senang lawannya susah, hidup lawannya mati. Apa lagi tadi? Pertemuan lawannya perpisahan. Maka 8 ciri ini, 8 warna hidup ini pasti kita lalu. Tak ada orang dapat kapet merah bertabur bunga sepanjang hidup. Tak ada. Kalau Firaun dia bagi kerajaan yang paling hebat, kaya raya, pengikut paling ramai, tapi dia hidup paling sengsara jiwanya. Jasad mungkin tak sengsara, tapi jiwanya sengsara. Sebab itu Allah bagi macam-macam cabaran untuk dia sedar, untuk dia insaf, tapi tak insaf juga. Sebab itu kekuatan yang kita nak bangun, kita kata ujungnya apa? Qada dan kadar Allah ini hanya mampu dilalui, mampu diterima. Dia jadi manis, dia jadi nikmat pada mereka yang pertama beriman, imannya kental. Imannya kental dan sabarnya tinggi. Sebab itu apa saja, ada yang kena uji dengan diri, sakit. Ada yang diuji dengan suami meragam. Ada yang diuji dengan anak. Ini kekuatan. Sebab Allah sudah janjikan, setiap kamu akan ada ujian dan cubaan. Semua para nabi, semua utusan Allah itu ada ujiannya. Ada yang ujiannya pada isteri. Kalau kita melihat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pak ciknya sendiri jadi musuh paling ketat. Satu daripada bapa saudara yang adik-beradiknya Abu Talib tu semuanya meragam, semuanya menyulitkan anak saudara ni. Itu juga kita katakan ujian. Kalau kita kata Nabi Nuh ada anaknya yang bermasalah, isterinya yang bermasalah, diuji melalui anak dia isteri. Kalau Nabi Ibrahim diuji pula dengan ayahnya. Kalau Nabi Ismail diuji pula dengan isterinya. Kalau apa lagi? Kalau Nabi Yunus diuji orangnya terus, diuji dapat pun kita kata diberi keujian melalui umatnya. Sebab itu kata-kata Nabi Musa diuji dengan Firaun, ya Allah. Okey, kalau Nabi Ibrahim ada Namrud contohnya. Maka kekuatan-kekuatan ini ataupun kita kata sirah-sirah tentang ujian-ujian ini harus kita kuasai, harus kita fahami supaya bila kita dapat ujian kita tidak keluh kesah. Kerana kita sudah meyakini yang datang ini adalah apa yang sudah ditakdirkan oleh Allah. Yang datang ini yang namanya susah, yang namanya senang, yang namanya suka, yang namanya sedih, yang namanya pertemuan, namanya perpisahan. Ini semua peta Allah. Sebab itu kita kata orang yang memegang prinsip keyakinan yang sangat kental, rukun apa kita kata iman yang sudah sangat kukuh, dia terima semua ini dengan lapang dada. Kita mengeluh 4 lori tau. Okay, berkurung sikit dah berhara kita. Contoh, kerana apa kita tidak balik kepada menyemak iman kita? Kita melalui PKP, melalui perasaan, fikiran, otak kita. Tak memasukkan Allah ke dalam hal itu. Bila tak memasukkan Allah, kitalah jadi orang yang paling keluh kesah. Kitalah jadi orang yang paling tak dapat terima. Kitalah. Walaupun ada yang meninggal, okay, tapi jumlah yang meninggal jauh lebih sikit daripada jumlah yang sembuh. Jadi yang meninggal itu Allah dah pilih dah, kamu akan mati masa COVID. Bukan kerana dia mati sebab COVID. Bukan mati kerana apa-apa. Kerana Allah dah kata, kamu mati masa COVID. Sama ada kamu ada COVID atau tak ada COVID, mati. Meninggal. Sebab itu sekali lagi, kalau dia orang beriman, qada dan kadar Allahnya sudah ditentukan. Kamu hidupnya 50, kamu hidupnya 60, kamu hidupnya 70, kamu hidupnya 80. Oleh kerana kita tak tahu apa di depan kita, maka itu sebab Allah turunkan. Kalau kamu nak jadi orang beriman, kamu mesti meyakini sungguh qada dan kadar Allah. Supaya kamu boleh senyum. Walau kamu boleh rasa nampak dadanya lapang, kamu boleh nampak dunia ni cerah, walaupun mengalami dihujani dengan berbagai ujian, berbagai dugaan. Rasulullah itu tak lepas dari ujian, dari kecil sampai remaja, sampai besar, sampai kahwin, sampai dakwah. Okey, ini kekuatan yang nak dibangun.
Perang lagi. Maknanya kita kata kita ni diuji mengikut kemampuan. Okay, kalau kita kata, kalau kisah Nabi, kalau semua para Nabi, ujiannya 2 kali ganda dari ujian kita. Kalau Nabi sakit, sakitnya 2 kali ganda. Sebab itu satu hari ketika Nabi demam, sahabat terpegang tangan Rasulullah. Ya Rasulullah, kenapa tangan kamu panas sangat? Aku sedang demam. Kalau kita 38 demam, ataupun 37 Celsius ke 38 ke 38 lah kita kata demam. Bayangkan Nabi, kalau kita 38 Celsius ataupun kita kata ikut suhu yang ada dekat tempat suhu tu lah, maka Nabi kalau kita 38 maknanya apa? Nabi 70. Nah, maknanya panasnya 2 kali ganda dari panasnya kita. Sakitnya Nabi, demamnya Nabi 2 kali ganda daripada demamnya kita. Ni kekuatan yang nak dibangun. Maka kalau sudah percaya ini memang qada dan qadar Allah, berlaku ini kerana sudah ada dalam jadual hidup kita yang Allah tentukan, maka senang hatilah melaluinya. Tak payah kerut-kerut dahi, tak payah nangis-nangis, tak payah membela, apa kita kata menyesal, kalau saya begini, tapi tak jadi begini. Jangan. Kalau tak pergi balik kampung mesti tak aksiden. Kalau tak pergi balik kampung mesti tak demam. Jangan. Semuanya sudah dipeta. Sebab itu sekali lagi mari kita tengok daripada tadi kita kata surah Al-Baqarah. Mari kita tengok hadis pula. Sungguh unik perkara orang mukmin. Sebab itu kita kata Nabi kata apa? Orang mukmin ni paling hebat. Unik katanya kalau ikut Dato' Aidit. Unik apa? Kalau dapat bahagia nikmat dia bersyukur, dapat senang, dapat bahagia, nama dia bersyukur. Tetapi bila dapat ujian, dapat susah, dapat musibah, dia bersabar. Siapa yang boleh bersabar? Orang yang boleh bersabar, orang yang yakin ini adalah qada dan qadar Allah. Yang terjadi ini adalah qada dan qadar Allah. Sebab itu kita kata kekuatan yang nak dibangun, ya Allah beri aku bimbingan, beri aku petunjuk. Ya Allah ya bari, beri aku boleh mengurus. Engkau yang mengurus, aku tak boleh urus. Jangan serahkan urusan aku pada aku. Aku tak, walaupun sesaat, walaupun seminit. Ini kekuatan-kekuatan yang sudah dikaitkan Nabi dengan doanya. Okey? Maka kita katakan orang yang sudah meyakini qada dan qadar Allah ini, apa saja ujian yang datang dia lalui dengan tenang dan sabar. Satu tadi dia kata bila dapat musibah dia bersabar. Kalau dapat nikmat dia bersyukur. Bermakna dapat pun bersyukur, dapat yang positif pun bersyukur, dapat yang negatif pun bersabar. Kerana dua-dua itu ada kebaikannya. Sebab itu kita kata antara kebaikan PKP ni kita nampak muka anak kita. Kita tengok berangai anak kita. Okay? Kalau Umi ni lah belajar hidup kembali Facebook yang dah bertahun-tahun yang tak digunakan, dipakai balik, cari pula tripod, belajar pula dengan FB, belajar pula buat live. Ini nikmat-nikmat besar. Okay? Dalam penderitaan, dalam kesulitan-kesulitan itu, Allah mekalkan kamu yang ramanya nikmat. Kalau kamu melihatnya sebagai nikmat. Tapi kalau kamu melihatnya sebagai beban, kamu tidak pernah jumpa yang namanya senang hati. Kamu tak pernah jumpa yang namanya lapang dada. Jadi qada dan qadar Allah itu sudah ditentukan. Maka kita kata, dan hanya yang dia akan terjadi apa? Kalau dia benar-benar orang mukmin, dia terima ini, semua ini ada kebaikan. Allah tak pernah beri benda yang jahat, yang buruk je, tak ada. Setiap yang Allah tentukan itu mesti ada baiknya. Kecuali kita tak pandai nak mencari, tak pandai nak menyelusur, tak pandai nak menyelit-nyelit, tak ada ilmunya nak menilai balik apa yang Allah bagi. Allah tak busuk hati, Allah tak pernah kejam, Allah tak pernah kita kata buruk sangka dengan kita. Allah tak pernah tidak adil dengan kita. Maka sekali lagi, mari kita lihat. Maka kita kata itu hanya akan terjadi pada orang-orang mukmin. Orang-orang mukmin, orang yang sudah pegang rukun Islam kemah-kemah, sudah pegang rukun iman kemah-kemah.
Okey, kalau dia baru pegang rukun Islam saja, baru dia jadi orang Islam, belum jadi orang mukmin. Bila dia gabung kekuatan rukun Islam dan rukun iman itu, baru dia jadi orang mukmin. Maka kita nak angkat balik kekuatan qada dan qadar ini, memberi kita satu garisan, landasan. Ini mahunya Allah. Saya jadi terima, jangan marah orang. Okay, macam mana boleh insiden ngantuk? Kenapa ngantuk? Ngantuk Allah bagi. Kenapa pinggan boleh pecah? Tak ada jari ke apa? Ada. Pinggan pun ada tarik luput. Pinggan tu pecah sebab tarik luputnya. Tayarnya pancit sebab tayarnya pecah sebab tayar tu dah habis dah sampai tarik luputnya. Ini contoh kekuatan-kekuatan yang kita nak bangun. Maka kalau sabda Nabi lagi, kalau kita, jika engkau memohon, okay, jika berbuat permohonan, jika berdoa, maka mohonlah kepada Allah. Sebab yang menentukan nasib kita, menentukan keadaan hidup kita, qada dan qadar yang sudah Allah berikan ini, namanya pun yang Allah tentukan, yang Allah beri. Bila yang Allah beri, maknanya apa? Nak minta tolongnya dengan siapa? Dengan Allah. Allah bagi nikmat, syukur. Alhamdulillah. Allah bagi ujian, sabar ya Allah. Bagi aku kesabaran. Artinya kamu dapat yang baik pun jumpanya Allah. Kamu dapat yang musibah pun jumpanya Allah. Jadi Nabi pesan kalau mohonnya dengan Allah. Okay? Maka kita katakan bahawa seandainya seluruh makhluk itu berkumpul. Sebab apa? Nabi kata kalau semua orang berkumpul untuk bagi musibah pada kamu, tidak akan terjadi. Kalau bukan izinnya Allah. Kalau seluruh dunia kumpul untuk rosakkan kita, tidak akan rosak, tidak akan terjadi kebiasaan. Selagi itu bukan dia mahunya Allah. Kalau satu dunia nak angkat kita, okay, nak angkat kita, tapi Allah kata turun. Satu dunia nak jatuhkan kita, tapi kalau Allah kata naik. Ni kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Okay? Nabi kata apa sekali lagi? Ketahuilah bahawa seandainya seluruh makhluk itu berkumpul untuk memberi manfaat kepada kamu. Okay? Nak bagi manfaat berupa sesuatu. Nescaya, okay, mereka tidak akan mampu memberikan manfaat kepadamu selain berupa sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah bagimu. Hari ini kita ditemukan, ini takdirnya Allah. Semalam Umi minta maaf banyak, tiba-tiba tamu datang, rupanya raya belum habis. Minggu depan baru raya habis, jadi tamu-tamu boleh datang bila-bila. Okay, sebab itu semalam minta maaf banyaklah pada yang ikut semalam. Berhentinya macam emergency break lah kiranya. Emergency break lah, arti kata dapat dalam tak sampai lah 1 jam 40 minit ago. Mudah-mudahan masih memberi manfaat diharapkan. Okay? Maka kita katakan kalau satu dunia okay, semua orang satu dunia nak mencelakakan kamu, tidak akan terjadi kecuali dengan izin Allah. Ini kekuatan. Sebab itu kita kata tidak ada orang yang boleh menambah apa yang Allah sudah petakan, tidak ada orang yang boleh mengurangkan apa yang sudah Allah takdirkan. Maka qada dan qadar ini berada 100% di tangan Allah. Kita hanya mampu boleh berdoa, ya Allah lindung kami, ya Allah berikan keberkahan ya dia. Kenapa kita perlu berdoa? Berdoa minta dengan Allah kalau datang ke musibah, bagi kami kuat ya Allah. Ini musibah darimu ya Allah, bagi kami sabar melaluinya ya Allah, bagi kami kuat mengatasinya ya Allah. Bimbing kami ya Allah. Sebab itu sekali lagi kita nak bangun kekuatan. Yakin dengan qada dan qadar Allah, kita tak lepas dari Allah. Artinya kita bersandar, kita mohon, kita merayu, kita merengek, kita berserah semuanya kepada Allah, kerana qada dan qadar Allah itu di tangan Allah yang kita tak tahu. Okey?